Nyob zoo ib tsoom kwv tij thiab ib tsoom me ntxhais mos uas nej tab tom nyiam nyiam ua YouTube ne yom. Xws li hnub no kuv rov qab los hais txog rau tias vim li cas nej lub KineMaster nws ho muaj lub logo nyob rau ntawm no zoo ib yam qhov ntawm no na yom. Ces xws li kuv lub no na nws tsis muaj na, qhov no nws tsuas yog daim duab xwb. Ces kuv yuav los tham txog me ntsis rau nej hais tias yog tias yus ua video na thiab yus ua nkauj dhos duab na yom, es yus muab tso rau saum YouTube es nws muaj lub KineMaster no ces nws tsis tshua zoo nkauj na yom. Ces xws li hnub no kuv rov qab los hais txog ntawm no ces kuv yuav los qhia nej mus download lub tsis muaj logo na yom. Lub uas tsis muaj logo na, lub uas tsis muaj kab twm ntawv nyob rau saum no na, kab twm ntawv zoo li kab no na yom. Ces xws li ntawm no xwb, yog tias nej leej twg paub lawm ces ho thov zam txim ntau thiab ho txav mus saib rau lwm tshooj. Leej twg tsis tau paub no los ho los nrog kuv saib es kuv coj nej mus download lub tsis muaj logo ntawd coj los siv, ua tau zoo kawg nkaus. Xws li peb rov qab los txog rau ntawm no ces lub uas KineMaster uas puag ta kuv coj peb mus saib ces nws yog lub no xwb. Ho xws li kuv lub saum no los nws yeej yog ib lub uas nws tsis muaj logo thiab nws yeej yog ib lub ua tau zoo heev na, tiam sis mas kuv muab saib mus saib los mas lub saum no kuv ib txwm siv na yeej ua tau zoo kawg nkaus, tiam sis mas tshuav lub no me me thiab na yom. Vim rau qhov tias muaj qee yam nws lub saum no nws tsis muaj lub hauv no cov kev kov nyob rau hauv lub tswb nees no na. Ces xws li hnub no ces kuv coj peb los mus download lub ntawm no seb peb yuav mus li cas na yom. Xws li nej cov nej mus download los nyob rau tom CH Play los nej cov tsis tau paub mus download ces nej mus download tom CH Play los ces nws yuav muaj logo thiab nws ua tsis tshua tau zoo na yom. Yog li ntawd hnub no peb yuav mus rau hauv lub trình duyệt Chrome. Peb mus rau lub trình duyệt Chrome no na yom. Ces peb mus rau hauv no na, ces xws li qhov ntawm no ces kuv yuav muaj ib tus link nyob rau ntawm no yom. Tus link no ces kuv twb npaj tso cia lawm. Yog tias thaum nej tab tom saib kuv zaj video no ces nej xav mus download coj los siv ces nej nias rau ntawm kuv zaj video no hauv qab ntawm muaj ib tus muv tes mus hauv qab na, es nej nias rau ntawd ces kuv yuav tso link nyob rau ntawm hauv qab kuv zaj video no na. Ces xws li tus link ntawm no ces nej mus txog hauv ces nej nias rau ntawm tus link xiav xiav ntawd xwb ces nws yuav tawm zoo li qhov ntawm no na. Nws yuav tawm zoo li qhov ntawm no na. Ces kuv coj peb mus download los na. Xws li ntawm no ces nej siab ntev yog nws muaj quảng cáo ntau ntau thiab. Xws li ntawm no ces peb tos ntawm no nws dhia txog ib tso na yom, peb thiaj tsis ua nyuaj na yom. Ces nej siab ntev tos na. Qhov ntawm no ces nws twb tab tom yuav dhia yuav tas thiab, thaum nws dhia tas ces peb pib mus kiag yom. Yog li ntawd peb nias rau ntawm no, peb nias rau ntawm lub no na yom. Thaum nws laib lawm ces peb mus rau ntawm qhov no na, peb mus rau bước một no na. Ces peb nias rau ntawm no na. Ces thaum peb nias rau ntawm kab no tas lawm ces peb yuav mus rau tom lub nws muaj trang web ntawm no ces peb mus rau ntawm trang web no na yom. Ces peb rub mus hauv no, ces peb mus txog thaum nws tawm kab twm ntawv tias bước hai no na, ces peb ấn vào đây để tải xuống no ces peb nias rau ntawm no. Ces xws li kuv li ces kuv twb tải xuống na, yog tias nej li leej twg tsis tau tải xuống los ho mus tải xuống tau coj los siv na yom. Xws li ntawm no ces kuv twb tải xuống lawm ces kuv hwm los kuv coj peb mus saib seb nws zoo li cas thiab nws ho muaj dab tsi txawv txav yom. Ua ntej thaum nej yuav mus download lub ntawm no los ces yog tias hauv nej lub xov tooj nws muaj lub uas muaj logo lawm ces nej muab lub ntawd tshem tawm mus na yom. Nej muab lub ntawd tshem tawm mus nej mus download lub no los siv xwb na. Yog li thaum txog ntawm no lawm ces peb ho nkag mus hauv no. Xws li ntawm no ces peb yuav mus muab dua ib daim duab tshiab los na. Xws li nej tau pom ntawm no tias cov duab nyob rau hauv kuv lub xov tooj no na, ces nws yog zoo li no xwb yom, nws kuj tsis muaj logo tib si na, nws ua tau zoo heev na thiab lub no nws ua tau txhua yam thiab yom. Nyob li rau qhov ntawm no ces nws kuj ua tau zoo li no xwb, yog tias nej leej twg tsis tau mus download los los ho mus download na, tus link ces kuv yuav tso nyob rau ntawm kuv zaj video no rau hauv qab na yom. Ces kuv qhia nej los xaus li no xwb. Yog tias nej nyiam no los ho pab nias đăng ký rau kuv thiab es kuv tseem yuav ua cov txuas ntxiv tuaj mus na yom. Cov txuas ntxiv xws li peb dhos ub dhos no thiab ua ub ua no nyob rau hauv lub KineMaster no na. Yog tias nej leej twg xav saib kuv cov video ces nej nias rau ntawm đăng ký thiab nias rau ntawm lub tswb neeb na, es txhua txhua zaj tawm tshiab nej yuav tau pom tib si na yom. Li ntawd xwb ces ua tsaug ntau rau nej ib tsoom saib uas nej tseem saib kuv txog thaum xaus thiab. Lo lus thaum kawg thov nej sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj yom.